Jangan skip dulu bro, cerita gila nih. Jadi ada orang kena tembak, pelurunya nyangkut di dada. Dokter bilang, wah ini deket banget sama jantung sama paru-paru. Kalau diambil bisa mampus. Jadi ya udah, pelurunya dibiarkan aja di situ. Aneh tapi nyata, dia tetap hidup normal, nikah, punya keluarga. Pokoknya jalanin hidup kayak biasa, dengan bonus peluru gratis di dadanya. Waktu umurnya udah 85 tahun, habis kecelakaan mobil, lagi pemulihan, tiba-tiba dia batuk pelurunya keluar sendiri. Setelah puluhan tahun numpang itu. Jadi berapa kali gue bilang peluru? Tulis di kolom komentar. Yang pertama kali komentar nanti gue pin. Oke mantap bro.